Aku mewakili ahli waris, mewakili ahli famili ni almarhum ni. Gere pane neh kami becerak, amangku. Gere pane neh urum hana nguk kami bales jasa ni ama wa. Nge urum Ama Samadiah kubur ni, nge alhamdulillah. Hana wa si nguk kami ucepen, amangku, yaitu beribu-ribu terima kasih kami ucepen ku ama urum ine bebewe ni. Mudah-mudahan ari si buet ni ama ku kami ni, ama iridoi Allah Subhanahu wa Ta'ala dan imudah ni Allah segala urusan ni ama i wan kehidupan ni. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kemuduk ari one mien, amangku, selawat urum salam ku Nabinte gere lupe, yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si mana Nabi Muhammad ni nge bersusah payah memperjuangkan agama Islam dengan bercucurkan darah di mukanya, berlumpuran kotoran di badannya. Untuk apa beliau lakukan semua itu? Untuk menaati peraturan Allah. Untuk apa semua itu beliau lakukan? Agar umatku kene kelak gere neh tersesat ku jalan si kiri. Kerna Nabi tengah na inengku selama muripe ilen, nge pikirie umete si akan datang. Sahan umete si akan datang, wel kite besilo ni. Ma'asyiral muslimin yang dirahmati Allah, begitulah cintanya Nabi kepada kita. Tapi apakah kita ara rasa partisipasinte ku Nabi? Ara rasa cintate ku Nabi? Besilo ni nge jarang kite cinta ku Nabi, amangku bebewe ni. Nggeh kene jema jemen, jema seni, selawat ku Nabi pe nye jarang. Mera we selawat. Oya pe waktu semiang, ike semiang. Ke gere kate nampin anak pesantren ulak, nampin meling mik i wan mesjid tu. Selawat kase Sabian yo ne. Salatullah, salamullah. Jema selawat, oya pe nge penge. Tatkala oya we kite penge selawat ne, kune mere-merene kite cinta ku Nabi? Ma'asyiral muslimin yang dirahmati Allah. Jarang nge seni kite bueten suri, kite contoh sikep suri tauladan ni Nabi. Cuman ara kite bueten gere kite betih. Salah satu contohe lagu kelem ni. Kelem ni ama nge mulangkahen kiding kubur ni untuk bersamadiah. Tabi ni cerak ama urum inengku si berbahagia. Kedang ku kodok-ku kodok ni. Dele lintes ling ni sudere ni kami ni ku ate ni ama. Dele mulintes ling ni sudere ni kami ni ku pikiren ine. Cuman ine urum ama seber munjelenne. Bahwa itu semua telah kita contoh sikap suri tauladan ni Nabi. Karena Nabi tengah na masa kalipahe, amangku, sawah cacien ku Nabi Muhammad. Perilakuan ketidakmanusiaan sawah ku Nabi Muhammad. Cuman hana, Nabi Muhammad gere ara bengis. Nabi Muhammad gere ara benci. Malah jeroh ni we kin jema si mubenci Nabi Muhammad ni. Begitulah kira-kira sikap suri tauladan Nabi si nguk kite contoh. Jamaah takziah yang dirahmati Allah, selawat mien ku al dan sahabat ni beliau, yang mana mereka semua telah membantu Rasulullah memperjuangkan agama Islam. Sehingga nguk kite rasan terange lampu i wan denie seni. Nguk kite rasan menuntut ilmu gere neh nyanya. Nge dele tengku-tengku i wan ni kampung ni. Sebelumnya, ama inengku si berbahagia, sesuke aku i arap ni enti kase salah paham, nume male munceramahi ama, dan nume male munceramahi ine. Nguk perin aku i atas i sesuk kejep isen, amangku, yaitu hanya sekedar muntas mental. Nume male munuruhen behu. Jadi aku sesuk isen, amangku, ibaratkan jema berempus. Jema berempus ni isuene caplak, isuene kupi. Muah mulo kupi baru ara hasile. Cuman aku sesuk seni i arap ni, inengku, tekui tebuk ni uten. Parang ni urum jelbang ku mah, inengku. Oya ibarate ke nge tebang jelbang urum mah, jelbang urum parang, tebuk uten, nge pasti murip de memir urum rukut. Jadi oleh karena oya, de memir urum rukut ni we si nguk kusawahen kelem ni ku ama urum inengku si berbahagia. Ma'asyiral muslimin yang dirahmati Allah. Kematian oya nge lazim bagi kita, amangku. Dele ayat yang menjelaskan tentang kematian. Cuman kali ini kite wet ari juz Amma, kena pengajianku nong i dayahu juz Amma ni namku. Ayat ini gati kite baca i wan Ramadan. Gati kite baca ken semiang pardu. Si kene ayate? Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Sadaqallahul azim. Oya kene ayat ana. Hana ke si maksud dengan alhakumut takatsur? Bermegah-megahan telah melalaikan kamu, kene. Sebelum ini betih ke bermegah-megahan. Bermegah-megahan ni identik i wan jema kute si dele inengku. Kena jema kaya ni ara cincine wan pungue, ipegahe cincine, ipegahe hartae, ipegahe empuse. Ini pe jarang ara i kite ni, amku ike wan kampung ni, alhamdulillah jeroh jema bewene. I wan kute si mera pebeta-beta inengku. Sara mi ari bermegah-megahan lalai betih ke amangku. Lalai ni gati nge kite engon seni ku bagian ni tetue. Tetue ni gere neh ingete, we nge tue, nge neh bujang ilen. Tak ni oya lalai we gere neh ninget ku Allah. Gere neh ninget kin kematian. Itu yang dimaksud dengan lalai di sini, amangku si berbahagia. Jadi nggeh kene tafsir Ibnu Katsir, Allah menegaskan bahwa cinta dunia, kenikmatan yang ada pada dunia, dan kemegahan yang ada pada dunia itu telah menghindari kita dari menggapai bekal akhirat. Jadi ke nge kite cinta akhirat, gere neh cinta dunia, gere nguk neh berusaha. Nggih, inengku. Turah berusaha. Cuman iktikad ni usahante kin hana? Oh, kadang kite kenal hartate kin beribadah ku Allah. Kite kenal hartate kite sedekahan ku anak yatim, kite sedekahan ku pakir miskin. Oya jeroh, alhamdulillah, nguk kin bekal kite kin akhirat. Cuman ama inengku si berbahagia, ke kite kenal harta i wan kin denie ni pelin. Rep kin poya-poyanen harta wane. Sawah jakat ni harta gere kite tangkuhen. Gara-gara oya kite taring semiangte. Gara-gara oya kite lalai bewene. Sehingga kita tidak ingat lagi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggeh kene sabda ni Nabi, "Inna likulli ummatin fitnatan wa fitnatan ummati mal," kenene. Hana yang dimaksud dengan hadis ni Rasulullah nine? Bahwa setiap kaum itu memiliki fitnah, kene Nabi. Fitnah kaum itu fitnah yang merusak dan menyesatkan mereka, kenene. Fitnah untuk umatku adalah harta, kenene. Harta ni menjadi fitnah, kene Nabi. Karena salah satu penyakit terberat dari melalaikan yaitu dengan harta. Harta si paling jeroh i taring ni kite ni yaitu anak urum istri. Oya ke kin bapak-bapak. Ike kin ibu-ibu ni keta suami urum anak. Karena lagu lasun, lasun ke gere kite pupuk ke mulemas, Ibu. Lasun ke mukarit dediri ke gere mera murip. Beta juga anak ni. Ke kite taringen jeroh we. Kite didik we ari kucak imi. Oya keta berguna kin kite nguk Allahummaghfir lahu ne kite amangku. Nguk Allahummaghfir lahu ne kite inengku. Te ike gere bismillah pe gere betih, kune me Allahummaghfir lahu, inengku? Ma'asyiral muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini ku kami nye inengku. Tabi ni cerak nggeh kene hadis, "Unzur man qala wala tanzur man qala," kenen. Lihat apa yang dikatakan, jangan lihat siapa yang mengatakan. Jadi ke ara cerakku ni si berkenan ku hati ni ama ku Arab-Arab ni atau sekodok ni, nge ke nguk imaap ni ama urum ine. Alhamdulillahirabbil alamin. Ku kami le nye contohe ni amangku, kami ingeten lagu nini ku ama, ama enti berusaha. Enti gara-gara berusaha kite taring semiang, ke beta kene jema jemen amangku. Kedang ni kami urum sudere ni ku kodok ni tah kuneh pe inengku, tah kuneh pe amangku. Cuman mulai detik ini, saat ini, murum-murum kite benahi dirinte kene Rasul. Kami ama munetahe, nggeh kene Rasul, sebelum tetahi ko dirimu, tetahi mulo, sebelum tetahi ko jema, tetahi mo dirimu. Nggeh kene Rasul. Berarti kami ama munetahe. Sebelum tetahi ama, boh kune kati contoh ni ama si jeroh ku kami. Kati kami ni menjadi anak amal yang soleh. Ma'asyiral muslimin yang dirahmati Allah. Sana kati ke jema jep ceramah kematian, musibah, nge turah ku semiang we kaitne. Hana penyebepe? Karena urum semiang ni kite mengingat Allah. Urum semiang ni kite mengingat kematian. Geh kene Tengku Husaini pil-pil no ku kodok ni nengku. Muslimin muslimat kene ne. Saya muslim, saya beriman kene ne. Kalian muslim, kalian Islam tapi nggak muslim kene Tengku Husaini ne. Kalian beriman tapi nggak mukmin kene ne. Saya beriman, semiang ara, pasa ara, ke beta kene Tengku Husaini ku kodok, pien lo ku kodok ni amangku. Jadi hana kati kaiten semiang, kematian ni urum semiang. Kite lali gara-gara kena wan semiang ni amangku kite mengingat Allah, wan semiang ni kite mengingat kematian. Te ining kite ni nggih. Mejen ke kite ni, yah, pokat mayo serlo ni ro wagu ni. Ara sen 3 juta penangkuhen 500.000. Jeroh ke oya amangku, jeroh. Jeroh, alhamdulillah oya. Cuman nggeh mien kene toke mejen. Yah, lede mayo sen ni ro wagu ni. Jadi nge ara belenye kini uni kene ne. Lang mi perah tikik mi kene ne. Jeroh ke oya ine, jeroh. Cuman ketaring semiangte si jeroh hal menjadi kotek inengku. Oya Nabi mumerine, ara hadise amangku inengku si berbahagia. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah takziah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berbunyi mien ayat si kedue ne, "Hatta zurtumul maqabir," kene ne. Sehingga kamu masuk ke dalam kubur, kene ne. Jadi perjalanan tujuan terakhir ni manusia ni yaitu melewati alam kubur. Bukan hanya kematian. Tapi ke kite i wan kubur ni ibarat jema bertakziah ama inengku berbene. Nggeh kone ziarah ulak mien. Ibarat lampese ni kite wan denie ni. Kite wan denie ni sebagai pengunjung, gere ara tetap jema i wan denie ni amangku. Sebenare tempat si kekal, si hakikat i wan ni denie ni, yaitu hanya surga dan neraka. Bagaimana kita mencari surga? Amar ma'ruf. Bagaimana kita menghindari neraka? Nahi mungkar. Oya kati kene tengku-tengku si ceramah si besilo ni amar ma'ruf nahi mungkar. Iterang ni Allah i wan Al-Quran, "Kullu nafsin dha'iqatul maut," kene ne. Tiap-tiap yang bernyawa pasti akan merasakan mati. Si buktie amangku, si buktie, ini kelem ni amangku. Nge malam ketige, kite mudoani almarhum ni. Ini merupakan kudrah ni Allah. Berarti betul hana si kene wan Al-Quran a. Tiap-tiap yang bernyawa pasti akan merasakan mati. Ni jema seni nggih inengku. Melin ke pengumuman i wan mersah o, "Inna lillahi wa inna ilaihi," kene ne. Kene Pak Imam. "Telah berpulang ke rahmatullah Polan bin Polan." Nggeh ni mama-mama kase, "Ine Polan no nge ulak ku Tuhen," kene ne. Terihe sekedar terih, gere terih kin Allah. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah takziah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kite ke nge wan surga urum neraka ni, amangku, kite kenal surga urum amar ma'ruf, kite taringen, kite hindari neraka urum nahi mungkar. Nggeh kene mien sara ulama mangku. Nggeh kene wan sara Al-Quran, wan ayat suci Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha ma'as sabirin, kene. Sesungguhnya Allah beserta orang-orang yang sabar, kene. Jadi nggeh kene sara hadis, inengku si berbahagia. Ike ko gere ridho atas keputusanku, kene Allah. Dan gere sabar atas ujianku, kene Allah. Maka hendaklah engkau mencari Tuhan selain Aku. Beta ike ibaratne kite gere sabar atas musibah ni, inengku bebewene. Cuman jarang kite engon jema seni si ikhlas menerima kesabaran a. Karena penyakit terbesar untuk menaklukkannya di dalam hati yaitu sifat sabar. Jadi wan oya ne kene hadis ne, ike kite gere sabar dan gere ridho atas keputusan ni Allah, maka nggeh kene Allah, carilah Tuhan selain Aku, kene ne. Cuman oya ke kite gere sabar. Ike kite sabar hana ganjaran ni osah Allah ku kite? Nabi Muhammad bersabda bahwa ike kite sabar, kene Allah, maka akan diganjar oleh Allah, akan diberikan oleh Allah 900 derajat, kene. Ike ibaraten 900 derajat a ituruh ni Allah pahalae, kenikmatenne gere terukur wan denie ni, amangku. Begitu besarlah nikmat ike kite sabar dan ridho atas keputusan si os Allah ku kite. Ma'asyiral muslimin yang dirahmati Allah. Lagu perisine, anjur mangkala wala tanjur mangkala, kene. Jadi, nggeh kene mien Tengku Imam sine, setiap kite memulai samadiah, nge pasti turah ara ahli waris menyampaikan masalah utang piutang. Masalah utang piutang ni memang turah kite lunesen, amangku. Baik si almarhum ara mutang ku kite ataupun kite ara mutang ku almarhum. Kena ike almarhum ara mutang ku kite sempat oya gere ilunesi ahli waris dan gere iseder ni jema si mutang ku almarhum ni, maka surga tertahan. Cuman ike kite, seandai ike kite ceraken bahwa we ara mutang ku kite, pintu surga muke ya. Makae sebelum kite samadiah ara Tengku Imam, nge kimaapen dosa ni almarhum ni, kene. Nge kimaapen kesalahan ni almarhum ni, kene. Nge kene kite, berarti nge muke pintu surga kin almarhum ni. Amin, amin ya rabbal alamin. Jadi, mokote aku sesuk isin kire-kire nge sawah 1 jem. Mungkin ama rumine pe ara muhali, si ku sawah nine sedep gere sedep, suke gere suke, si jeroh keta iwet ama ikhtibare, si kotek keta itaringen wan tempate. Kerna kami ni isin, amangku, sebagai penuntut ilen. Jadi ke ara salah cerak ni kami, oya tolong imaapen. Kerna kami daya huk jema seni ngaji Matan Takrib jema nge Bajuri. Ngaji kite Bajuri jema nge I'anah. Ngaji kite I'anah jema nge Mahli. Makae kite menuntut ilmu ni gere merameh-meh. Ilmu ni makin tuntut, makin deli, amangku. Makin gere genak perasante. Begitulah kire. Lagu perisine si kami amat, ike jema berempus, jelbang urum parang ilen. Jadi ke ara cerakku si salah ku kuduk nine nge nguk imaap ni ama rumine. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mungkin ini we si nguk kusawahen, lebih dan kurang aku muniru ampun ku Allah dan muniru maaf ku kaum muslimin muslimat. Berijin segermi kami ucepen ku ama rumine, nge kire nguk mudoan ni almarhum ni, oya kata-kata, oya si nguk kami ucepen beribu-ribu terima kasih ku kaum muslimin muslimat. Kuakhiri, wabillahi taufik wal hidayah, warida wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.